Tarfore والزكاة مغرمة. Añár ummot ókkole gorib gurbare hínsa goribo, ek nomborot. Dui nomboror maze amanotor héyanot goribo. Tin nomboror maze zakat diya foribó de yíanore guná deri buli tháribo. Zakat diya foribó de yíanore ki buli tháribo? Moloi ókkolottu ham nai deri bazi. No buzó? Ya. Wallah billah beça. Baluhálir falna madrasattu moloi sáb duwa aiccé de, uggwá beça añár gura alor class friend beça. Bunguri górot goillé ai, bade cá tá dilam, bát tá dilam, ar last ot zaibar somoi no di no faillám, tiañ 1000 di diri, wallah billah guná di diya. Hone? Hé, bái o dustó buzurgó, en ekkán zomana zettót añár ummotor uore aibo, zettót maze añár ummote zakat de dinore guná deri buli tháribo. Tin nombor, sair nombor maze Rosule formadde, وتعلم لغير الدين. Zettót maze añár ummote dini elomore fissá félai di, duniyar elomore mum dibo. Aiccé né? Mató na ze, ya dini elom foradde, fua moktob fonná foradde, fua ibare mastor mile hotiya de. Mató na ze, 20 tiañ. Ek mac guna mili fua iballa hotiya? 20 tiañ, 20 tiañ bole, 20 tiañ no bole. Hotiya? 20 tiañ. Kintu fua iba private fore duwa, ore wa. Memada, Angle, Tanca, Potuwi, Tammai, Sipe, soba salla hotiya? Soba salla ek bazat 500 tiañ dóre, 3000 tiañ maze di fare. Kuran Corif foradde fuare hotiya? 20 tiañ. Kuran elomore fissá félai dibo, duniyar elomore mum dibo. Aiccé né zomana iba? Mató na ze? Aiccé. Ek, وتعلم لغير الدين or arek mani, elmo din cíka fore de Allah razi goribolla. Yá elmo din cíkiyore duniyalla cíkibo. Fonná kiyólla fore dura? Hóde añár boro mai wokfo zaga 10 kani asé, insú ulibolla. No buzó? Fonná kiyólla fore de? Hóde añár sato bone uggwá beci cúndor asé, iba moloi zamai no óile no der, etolla moloi fonná fori de. Sato boinolla, wokfo zaga súlibolla, bodda bodda gori moloi kualare waz goribolla, mosjidot uçí hutba dibolla, imamoti goribolla, maincé gola cúndor óibolla, fonná foradde óile insú no faiba, fonná fora fore de dini elom hare razi goribolla. Añár ummote zettót maze duniyalla fonná foribo, yá to dini elomore fissá félai di, duniyar elomore mum dibo. Ek, yá hoóni ze sairgán. Fañs nombor maze Rosule formadde, وأطاع الرجل وأطاع الرجل امرأته وأعق أمه. Añár ummotor uore zettót en ekkán zomana aibo, zettót maze manúic ókkole nizor bibir hotá dóribo, maar naformani goribo. Aiccé né ze zomana iba? Mató na ze? Nai? Edin ek zagat deilam de. Allahu Akbar. Beça ofisot sóri gore, ede óribo duizon asé. To buri te añdá ba, bura manúic no deké. Bade, bouwore iba óriye, "Ó bouma, ó bouma, añáttu beci búk laiggé de, añálla to bát no añí hoilé." Iba tui mobail sar uiththé mone hoó. No buzó falla de. Bade, "Ó bouma, ó bouma," dhak táile iba nuaiyó no fare. Bade aiyére, bere bole, baiththá moris hodin guñça bátot makí di. No buzó falla de. Baki makí di, bade há bát. Bade gom gori sóge no deké, bát thaim ottu há félaiye. Dui gorá dinot dóre, zinni elai dome. "Ó bouma, iín ki boli, iín engen za?" Etór maze fua ofisottu aiyére juab diye maye, "Ó fut, aijja añáre bát di din lailla beci zal." Ehónor fuañti fuañti bouwaye hoódde, "Tuáñr maye hoódin tuáñttu rait ói zagói, añí gorí din, golti ói zagói. Etolla tuáñr bou loi tuñí, tuáñr ma loi tuñí bildingot táko ni, añí meherbani gorí zaiyum boi." Iba tiribar sóinno fora hoó dibe, iba zaibo de naki mare nela dibo de? Mató na ze. Iti de hoó de, "Bazi, din suna di bouwane tui zati goi no zais." Mare hoó de, "Tui beci hóraf ói giyós goi, wallah billah. Tolla buli añár gór báñgi no faijjum, za goi." En hoi mare, oi, geriya di góttu nelai diye. Maye hoó de, "Fut, añí bura hale hoçé zaiyum. Añáttu ar kissú de nai, tui fuare motilla rakílam de, hambul foijjonto beci fonná forai félai. Tui ar yá bura hale nelai de, ma hoçé zaitam. Bafe fuaye hoódde mone óile jahannamot zai fara fara bikká magi agoi añár góttu nelai nelai diye. Rosule formadde añár ummotor uore en ekkán zomana aibó, zettót maze manúic ókkole bibir hotá dóri maar naformani goríbo. Maar en ekkán zomana aibó. 6 nombor ot Rosule formadde, وأدنى صديقه وأكذبه. Añár ummotor uore en ekkán zomana zettót aibó, manúic ókkole nizor bondú bandóbore dhañttu bua gorí raibó, maa bafore dure felai dibo. Accá na? Añí nizor sóge deikki añárar decót. Fua digiri ola, baf de mucór guruf, longi de fára findé diyan, bazu gat di diba, ze haz gorér ei butang no mare. Haz gorér lamat butang uore uggwá lama niye maijjé de, ikki ói giyé. Dera lama gorí er butang maijjé de. Tor maze fua mongdu fonna fore de, tor maze fuattu dariya biyaram óiye buli hoir ar bafe. Hóbor faiyére, ecár bade nuwa, ecár nuwa zudi ki zera hóbor faiyére ar. Ecár nuwa zudi gór zai mare hoódde, gura uti ar tui beci dari óiye bóle. Maye raite raite bóle dheim maze bini zil bandi. E zamanar maze to mecin no accíl. Dheim maze bini zil bandi bisor kuri accíl diba zorai. Bini bator musa loi, harul goru uggwá beci eri tiya loi, fuare saite giyé. Fua ratiya dabai cud gori bade ekka ekka aram óiyere, sa duanot foñjja bain dor badi boiyere, sa har. Etton maze bafe tuwai tuwai eri sa duanot fuare dóijje goi. Baf sa duanot golot deki bafe Baf golot deki fuaye toratori uçí bafore ek kinare zaga diye, zaga diye fuaye bandi sairiye. Itara sa har har, sa duanor fuare hoódde, manúicor uggwá sa de goi. Fuaye bandi hoódde, manúic ibá aiccé ra tui uçíyore barai loiyos. Abar manúic ibáre sa dite hoór, ibá tor ki? Maze fuaye, ó babar hasgor maijja thík no de, longi fara finde de deki, fuaye bandire baf sinno didi cormaire hoódde. Hoódde ibá añár baf no, ibá hoódde añárar farailla manúic, añára halagar maincóttu beci muhoddima táki, muhoddima aiccí de. Buijjó né? No buzá falla de? Há? وأدنى صديقه وأكذبه. Fua zare dhai bua gorai, bafore dure rakibi. En ekkán zomana zettót maze mor ummotor uore aibo. Fua zare tele zule gori aibo, bafore dure felai dibo. Beçir hotá dóribo, maar naformani goribo. Aiccé né zomana? Mató na ze. Aiccé né? E mor ummot, mone raikkó, ma baf kodiba. Aijjar bái, Moulana Muhammod Salam sábor abbajan, ammajan, dunujon kembor maze furai giyé goi. Onorare buzibálla modde. Aijja Moulana Muhammod Salam báiye Kutu Alom óite Salbagan foijjonto agagura duri duri, ó baf, ó ma, ó dhak mari mari guzoille, ó ma bafore lottaibo na. Lottaibo na? Etor boro don ma baf. Tolla ma bafore honodin tui dukko diyo na. Morile hácoror din kema faiba na. E duniyar insan ól, duniyattú ma baf mori giyé de óile, honodin tuai lon no fabi. Bou mori gile goi aggúa ani faribi, aggúa ani diba tu fuai nibo. Obadi, tamam duniyar insan bekkún dola goilleyo ma bafor moto ói no faribo. Faribo na? Etolla ma bafore no zalaiyo, ma naformani no goijjo, bafore dure felai no diba. En ekkán zomana mor ummotor uore aibo, zettót maze bibir hotá dóri ma naformani goribo, fua zare dhai raki bafore dure felai dibo. No buzo? Ma baf zodi mori gilói, obadi duniyar maze Allah taim no honodin no faiyum. Etolla hoddé bazi ono hoddé eri, onor waz funi dil norom ói giyé goi. Ma bafor naformani to beci gori felai, keén goijjom, yate baf ma furai giyói. Zítara naformani goríyo, formanbordari goríyo, baf ma zodi asé de óile ma bafore fot dóri razi goró. Kiyá? Onorare añí arekbar hoilam, gelde bosór monot asé né no hobo? Hozrot Wais Koroni rodiyallahu taala anhu. Ki Koroni? Ibá Rosulor zomanar manúic né? Mato. Rosulor zomanar manúic. Halake ibá Yomonor, Rosul Mokka Modinar. Mane, Hozrot Wais Koroniye, bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dóilla nobi duniyar maze mobus óiye buli funi, ahéri zomanar nobi buli forhas óiye de yián Wais Koroni funi bade, bái o dustó ar buzurgó, Rosulore Wais Koroniye saito no za. Saito giyé né? No za. Kiyá? Bura ma, añdá mare felaiyóre Rosulore saito gile mar hedmot hone goribo? Mar hedmotolla buli hare saito no za. Hare saito no za. Rosulore saito no za de. Ar óile ka? E bura ma durot tók. Na buzí farlo? Abazi. Dahattu Junaid Al Habib aiccé de buli. Hafizur Rahman aiccé de buli abazi. Tók goi ma hospitalot felai giyói wazot. Ma hospitalot raitor 1ta baze Turki hospitalot maye mare felaiyóre, fuaye raitor 1ta baze moto duri Newcastle de sabbar bol kéla zaite aigiyói. Há? Kintu Wais Koronir dóilla manúic, Wais Koronir dóilla uggwá boro zat, Wais Koronir dóilla buzurg uggwá gorib manúic ói bura mare felaiyóre, har dóilla maincóre, har dóilla zatore saito no za. Rosulor dóilla zatore saito no za. Etolla Rosul aláihis salame moribar agottú Umor odde Alire dhake hoiyé de, "Ó Umor odde Ali, añí duniyattú mori zonor fore Yomonor Wais Koronire lot faile, tuáñra Wais Koronire muúntu di Allattú dua saiyó, Wais Koroniye ziyán dua gore yían niccói Allah kobul goribo." Wais Koroniye ze hát goijjé de dua kobul gore de né? Nomaz foijjé de dua kobul gore de né? No, har hedmot goijjé de. E ma, ma, ei, وأطاع الرجل امرأته وعقا أمه. E juwan ól, ella mare naformani gori, bibir hotá dórodde juwan ól loi mone raikkó, ma babore honodin tui dukko diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Ma babore dukko no diyo, ma bab asé dile fot dóri razi goró, فلا تقل لهما أف. Ma babor zubanottú u nele bangori no hoiba, no solaiba. Yá to tuñí ma babore u no hoiba. Ó fut, indi tondonat diya, indi zonzonat diya. Iín hoiyóre ar í fuaye dabai aní diye, iín háiba de ar din hoódde ó fut, añáttu matá horar. Etór maze ó fut diyan dabai angó hoiyóre ar fuaye hoódde, "U, gelde háille tola dabai aní. Eto ekta tola dabai loi hoódde, no zaiyum. U." Allah formadde, "U no nelais ma babolla. Tui 10 mas 10 din feçot accíli de, thaimor maze maye u no hoiye né? No. Etolla ma bab háyat asé de zeéngori fare éngori razi goriba. Zodi ma bab mori giyé de óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde sairgán ham goriba. Hoán ham ze? Ma bab mori giyé de fuaindóttu ma babolla ham hoán gora foribo. Monot táibo né, bazi ókkol, hoó? Sairgán añí furai dim, incállah, tók ar gín ar din hoiyó. Thaim beci ói giyé goi, ar baki yián funilo, e sairgán hotá funilo. Fariba né bái, incállah? Bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Tirmizi Corifor hadis, zetarár baf ma mori giyé goi, éilla fuainde ma babolla ham hoán goribo. Mesal, for example, añár bái Moulana Muhammod Salam sábor abbajan, ammajan duniyattú furai giyé goi, añárattú furai giyé goi, zetaráttu furai giyé goi, ítara ma babolla hoán ham goró. No matiba né zonra? Hoán? Ek nombor maze Rosule formadde, ma babor horzó bizzot táile adai gori felo. Dui nombor maze ma babor hobor ziyarot goró. Tin nombor maze ma babolla beci beci sodka goró. Hodiyan ebbe no faijjum. Sodka gora hoile maincór dú boro ói zagói. Halake sadka se mal badhti hai, kami hoti nahi. Sodkar duara mal bare de né naki home de? Mato na ze. Ehetolla Rosule formadde, ó bái, onor tadiri diya foribo. Ek nombor maze ki? Ma babor horzó bizzot adai gori felo. Ma babor? One no mato ká bazi, horzó bizzot ki goron? Yá honikka kúñzi di gela, eh? Há baba, aró tottú faibo de. Lamba hotá no hois. Diya foribó de no hoó. No hoiyó. Córiye sobut loi zodi fadde neille dile maa bafor ki adai gorí felo? Dui nomboror maze maa bafor ki ziyarot goró? Hobor ziyarot goró. Hobor ziyarot gorar fisot hobor sán uzu onda háli suñe hábla goittó age. Noóile ín añáre ebbar lailla theng, onor gúmate theng unkúntu suñail di. Añár futo boni goi. Añí gurani, añár dobar hobor ibá bóle, ó mare, tui eto, onor ibá foñsi zaibo, suñi fela. Ibá suñi fela, ó tui ibá suñi fela, ere mutu tui ator hun bekkún suñai bade, ki tui suñai fela, theng unkúntu tui suñai fela, ede. Hobor onor daili, onor suñi fela bóle, nei he. Ín age asuali mitti zobanat accíl de. Ehón hoboror maze onno ebbe uçíyore ziyarot gorí faribá. Kintu Kuran Córif nizai no faribá deri. Kuran Córif tuli no faribá, mukiya di zaiyore bafor cítantu boibe Kuran Córif fori faribá. Ba mofi. Háli Kuran Córif foriba de añsá, ekkana sentar tentar loi no uçíba deri koborostan. Kiyá bái? Biyadobi óibo né ki adobi óibo? Babazi, iya, earphone hanot di. Eçé ottu money bag, eçé ottu weppu baiburi elmi. Na buzó, hanor maze earphone di, cúori wa longi findi, zar goi mera miya, ulda miya, cúna miya, natok dire hobor sára mas duzar goi di. Mone rakís, ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Ei, cúori wa longi findi de manúc, earphone hanot diyé de manúc, money bag feñsot loiyé de, baibu mobile loiyé de, mera miya ulda miya natok di zor goi de manúc, koborostan no zai no faribi, za goriba. Foribo naki no foribo? Etolla hobor ziyarot gorai bade re, ó bái, ebbe homota Alhamdu Córif foriba, tinbar Kul Huwallah Córif foriba, sura Takasur foriba, Iza Ja foriba, faille sura Yasin foriba. Maa bafor hobor ziyarot maze. Tin nombor maze maa bafolla ki goriba? Ki goriba? Sodka goriba. Sair nombor, وإكرام صديقهما. Rosule formadde sair nombor maze maa bafor fuañijja aijjolore izzot goro. Maa bafor fuañijja aijjolore ki goriba ze? Mesal, mamma mori giyé goi, maar fuañijja uggwá asé, ibare dá hoiba de, "Ó hala, ó hala ma, ó fu ma." Tui loi ar tui mamma loi futtu di cúkkuare mosturator talimor zati. Mamma mori giyé goi, tui asós amai. Ar tui mamma táite ar tui mamma nai done, aijja kura gusso asé, ó hala, ai dua bát hágai. Ar mare forikká añí hool loi no ditam nai, ezzur hool loi di, ói maar fuañijjare hool loi do, bafor fuañijjare hool loi do, bafor fuañijjare izzot kodor goro, salam kalam goro. E sairgán ham goijjó de óile maa baf asé fán suwab faiba, alhamdulillah. Ín goijjó de óile maa baf asé fán ki faiba ze? Suwab faiba. Tóile aiyó ze, yar fore añí onorare ekkána gorí, nigun cók gorí, baiththá gorí, 1 minit. Rosule sallam formadde, añár ummotor uore zettór maze gorib gurba Modinare bad di duniyar elóm cíkibo, yar fore, maar naformani gorí beçir hotá dóribo, yar fore fuañijja aijjare bondugiri gorí bafore dóri felai dibo. Einna einna zaite, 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 fisóttu Rosule hoódde einna 14wán ham ín zettót fa zaibo. Rosule formadde tuáñrar uore tosbih sóra sijje fán gorí asmanottú azab ókkol siri siri foribo. كنظام قطعت الكفوف فتتابع. Buijjó né ki no buzó, no buzó?